Jinglati prasha oti prahani busha Jinglati prasha oti prahani busha Palayo jinglati Tring sini Bisi Kwtal Palayo jinglati Tring sini Bisi Kwtal Jinglati prasha oti prahani busha Jinglati prasha oti prahani busha Palayo jinglati Tring sini Bisi Kwtal Palayo jinglati Tring sini Bisi Kwtal Ya faro sini Tring Bisi Kwtal ni jeng sini Takarjala sikla bodol ni enggai sini Ratanpur Bisu Chandra Parawo jeng Tring sini Tring kotor Tring jeng khanya bagi jeng wansok laikya karon jeng obo sini sipaja district ni bisingo jeng omo protek bosono jeng guri guri khailayo jeng pela khaileka Takarjala Jompojala khaikya Ghabodiwa khaikya abo jeng omo Ratanpur ngangkai Takarjala kachar bai gabodi kachar ni mano or Takarjala constituency ni bising khobjago gecheng omo chini amchaini jotini kotor obo nangnai jeng oro chini lukrokno jeng kobogo chini 21st December nok jotono siwo chini Tring Bisi Kwtal obo chini tamhnai bono chini kaisa pride jeng jotono nok siwo jeng 21st December ro jotono dole dole paleke jeng Bisi Kwtal jeng yasak soglayo go yasak mani jagao norok bo jeng basa joto hasteni chini lukrok norok phai sokpaidi jeng je ek thamsa khaino jeng chini o Bisi Kwtal no jeng yasak lainai jeng hamjak mung riwoi Kwtal Bisi kaham phaitung jotoni nokhongo hamari phaitung obono chini nasik mung actually lamsung pandao narwai rogla sab phanisa jeng narwai ni bai kok salai tongo chini hasteni MP khorong nei tongo jeng borokno approach khai tongo consent mahania ko jeng te phatar hasteni Assam hasteni chini youth leader of phaimano amhaike chini aro jeng motamoti consent na hori tongo tai chini tai koyekdin bisingono confirmation ang thanai sab narwai ra phainai go amsai actually norok basa to saimanna o amsai ingkha chini Ratanpur angkha Tring jepro 93 rogo phano Tring o amsai no khaijago actually go omo belai chini jaga tamhnai bono fertile area ni jeng saimano karon o area ni boro belai dokhano hamjago o area jeng agin chimu khai phayo borok takal chone request khaileka jeng o area khailenai ngomni bagino jeng tini jotno wansok laikya chini joto chini amsaini lukurok jeng oron khailesinai Golagati Jompojala Takarjala miliwino jeng oron jaga choose khaileka o lamsung pandao participate khaipine rochamnai rogla sab phanai abkhe chini yarung musical bodol aro jeng saimano chini Rumi Mora Singh Manik Deborma tai Kunal tai Rahel Koloi ngai Urbosi Tripura goma kite samung kurung tongo tai mo samung kurung ro busino phainai tai phatar haste ni busung Assam ni singer no jeng turnan bagi jeng already kok salai tongo nge jeng kaham singer bo phainai jeng eloge entertain khalenai omakene jeng chin program batang chong laja a lukurona angomon koinai noro kaham ke jeng baksa o Ratanpur Bisu Chandra Parawo noro jeng baksa gadal phai chini Bisi Kwtal kaham lamdo solai ni jeng no kobong moro harjao o pandano rok sai kunu krisa boro rokno kunu chuba mung rok tongnai last rogo abo jeng program situ sanamya ko tongnai chini jeng resing masa contribution bo khailenai musuk tam khaiman abo jeng taw declare khayako ba chini ka token of love jeng tongnai Bisi Kwtal ni hambai